Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 16 tarík February, 2025. Aijjar hóboror surki. Malaysiar hókumotor toiyari Rohingyare kanuni ham goittó dibor. Israel Folostinor toiyari ziyólor manúic falda faldi goríbor. Arkan State Mrauk cóoror Kurane Háfezor jolsa Mog bagir sáñt. Arjentinar kuthor zimmadaror aros Bormar militaryre sáza dibor. Bangladecót toitta hókumotor elan, noiya Bangladec banaibor búthor toiyari. TNL or elan, Bormar military loi boithókot mocora goríbor. Ukrainor toiyari, Yuropor dhái bonibor kucíc. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Minister Doctor Mrs Zaliha Mustafa torfóttun héndilla Myanmar Arkan State or bútottún genocide de zulum háiyona Malaysia zobinor modde foóñsai de héndilla UNHCR card dóijje de héndilla Rohingya refugee ókkolore kanuni ham goittó dibolla buli Malaysiar hókumotor torfóttun muúmikká báfiyona zaibolla Malaysiar torfóttun toiyarit loibo buliyó Minister Zaliha torfóttun elan goijjé de híyanor fuáñtina héndilla Rohingya de oinno zat ókkol héndilla Malaysia zobinor bútore asé de hítarar uore insaniyotor modot faibolla de héndilla hókumotor torfóttun tarálla yó honó ekkán báfa sinta gorí zaibolla toiyarit loibo de híyanor fuáñtina héndilla Rohingya refugee ókkol Malaysia zobinot foóñsiyona héndilla ID card de héndilla UN card de Rohingya ókkolor sóbot loiyona muúmikká ham horosor uore cúzuk di zaibolla Malaysiaye insaniyotor uore modot goríbolla yó aros goijjé ar muúmikká báfiyona zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. Folostin Gaza Hamasor dhair torfóttun Israelor decóitta tin zonore aziya eri diyé buliyó Hamasor dhair torfóttun elan goijjé de híyanor fuáñtina Israelor de Folostin Gazar Hamasor dhair loiyona héndilla ziyólor modde bon gorí raikké de Folostini 300 zonor uore foijjonto aziya ziyólottún eri diyé buliyó Hamasor dhair torfóttun elan goijjé de híyanor fuáñtina. Ar sair torfóttun héndilla Folostin Gaza de Israel loiyona larái noóibolla razi robbot óiye de híyanore kanunor hélaf goríyona lagatar modde kessú zaga ókkolor modde plane loi hámla ókkol gorí aiyér buliyó Israelor hókumotore Hamasor torfóttun hosúrbon diyé de híyanor fuáñtina héndilla muúmikká Israelor decóitta ókkolore Hamase eri nodedde óile hámla gorí zaiyum buli hoiyóna héndilla Israele becá becí dómki ókkol di aiyér de híyanor uore yó Hamase perecani zahér goijjé de híyanor fuáñtina duní decór bútore ziyólor modde bon gorí raikké de híyanore falda faldi gorí eri diyóna lagatar modde zaibo buliyó Hamasor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Israel report. Myanmar Arkan State, Mrauk, Kyauktaw, Maungdaw héndilla aró oinno cóor ókkolor modde aziya Mog bagir dhaiye Mrauk hoóde cóor yiánor modde héndilla Kurane Háfez Molana sáf edde héndilla farar dhoóñr manúic beggín loi milaiyóna héndilla Kurane Háfez ókkolore ziín niki elómdar kamiyab óiye ítarare digri búi onlam ókkol taráre diya giyé de íbar modde Mog bagir dhaiyo sáñt diyóna modot gorí giyé buliyó Mrauk cóoror torfóttun elan goijjé de híyanor fuáñtina. Héndilla Maungdaw hoóde zaga híyanor modde yó Hindu ókkolor dórmor dinor uore yó Mog bagir dhaiye kobza goijjé de cóor ókkolor modde taráre yó fuza dórmor uore ezazot diyé de híyanor fuáñtina. Aiyédde muúntu Ramzan mac ibár modde Maungdaw, Buthidaung héndilla Mrauk oinno aró cóor ókkolor modde ruza dóri faribólla buli Mog bagir dhair torfóttun fara diyóna hefazoti entezam loi cúzuk cántir torof ruza dóri fare de héndilla torika loiyóna ezazot diya zaibo buliyó Mog bagir dhair torfóttun Maungdaw de, Mrauk de héndilla aró cóor ókkolor modde farar manúic ókkol dhakiyóna elan gorédde híyanor fuáñtina. Mrauk hoóde cóor híyanor modde becá becí alem ókkol dhakiyóna aziya jolsa goijjé de híbar modde Mog bagir dhaiyo sáñt diyé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore 2017 modé Bormar Military Council edde NLD r hókumotor time or modé Rohingyare genocide edde crimes against humanity, insaniyotor hélafor bara zulum goijjé dé héndilla military ókkolore Argentinar court or torfóttun dóri ana zaibolla buli arrest warrant zari goijjé dé íbar modé héndilla broker zimmadaror torfóttun ukil dóijje dé Mister Thomas, zibá 2008 de 2014 foijjonto héndilla UN or zimmadar ambassador hísafe zimma loi ham gorí accíl dé Mister Thomas or torfóttun héndilla Bormar military ye Rohingyar uore genocide goijjé dé héndilla mamela inor uore sobut loiyóna muúmikká hosurbondi sáza di zaibolla buli lagatar modé kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañtina héndilla Rohingyar uore óiye dé sobutin adalotor modé foóñsaiyóna muúmikká héndilla Red Cross lal tokkar uore foóñsi fare dé héndilla torika loiyóna húciyari di muúmikká military re dóri zaibolla buli híbaye lagatar modé kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañtina héndilla NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD r President Htin Kyaw re yó muúmikká dóribolla de military chief or fúañtina héndilla 23 zon hañsé foijjonto kanuni torof action loi fare dé híyanor uore lagatar modé Interpol or hañsé sobut in foóñsaina muúmikká military dóribolla buli zeddúr kucíc gorá foré héddúr zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Argentinar report. Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus or torfóttun 2025 bosór ibár modé decór razar Prime Minister or bút gorí zaibolla buli só zon Election Commission or daiyó zimmadar or torfóttun banaiyóna muúmikká decór bútore noiya Bangladec edde noiya democracy edde decóitta ókkol ziín niki kurbani diyé hítarar fúañti hámicá Bangladece sáñdine yadgari rakí ham gorí zaibo buli yó Doctor Muhammad Yunus or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina héndilla Awami League or furan Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun decór bútore insaniyotor hélafor bara zulum gorí becá becí manúic ókkol mari dóri kotol gorí háñza félai dé héndilla sóiyi bisar re faibolla buli Sheikh Hasinar uore lagatar modé muúmikká adalot loi kucíc gorí action loibolla toiyari loibo buli yó Bangladecor toitta hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina Bangladecor bútore asé dé dhaái beggín loi mili decóre noiya banaiyóna torki gorí zaibolla buli sáñt dibolla yó aros goijjé. Yián óiye dé Dhaka report. Myanmar Military Council edde héndilla Eino Mahamei buli hoi nam diyóna military hélaf larái gorí aiyé dé zibá MNDDA, TNLA edde héndilla ehónor time or modé Cainar cóor Kumong or modé TNLA r military chief Tajo Jahodi íbaye muúmikká Cainar hókumot edde Bormar Military Council loiyóna boithókot mocora gorí muúmikká larái noóibolla de military loi de TNLA loi cánti boni aibólla buli mocora gorí zaibor asé buli yó TNLA r torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina guzori giyé dé macór modé héndilla Bormar Military Council edde MNDDA loiyóna mocora goijjé dé héndilla tákile yó kessú zaga ókkolor modé military ye hámla ókkol gorédde hálot loiyóna MNDDA r torfóttun híyanoré guccá de perecani dahái di híyanor fúañtina. Ar side or torfóttun zibá Mog bagir dhái e hóde íbayó military council loiyóna boiçókor sáñte mocora gorí zaibo hoileyó Mog bagir dhaiye Arakan state or bútore military council loi larái soledde híyanor fúañtina military hawai jahaz loi hámla goijjé de híyanor uoreyó perecani zahár goijjé. Yián óiye de TNL report. Ukraine or President Zelensky torfóttun mumikká Europe Union or dhái boni aibólla buli nizere nize bol diyóna mumikká lagatar modé kucíc gorí Europe or dhái bonibólla buli toiyarit loibó de híyanor fúañtina. Héndilla ar side or torfóttun America de Russia loi razir obbotoi Ukraine or larái bon goríbolla elan goijjé de íbar modé Ukraine ore cámil no gorí de híyanor modé Ukraine or President Zelensky ye becá becí perecani zahár goijjé de híyanor fúañtina. America ye Ukraine ore modot gorók no gorók muúmikká Yuropot dái boni falla buli nizor bol loiyó na, héndilla decór bútore asé dé beggín loi ettefak ói ham gorí zaibolla. Ar sárettor hottún héndilla Raciyaye Yukreinor uore becá beci dómki ókkol di aiyé dé híyanor fúañti na muúmikká Yuropot dái bonon becá beci zoruri buliyó President Zelenskittor hottún elan goijjé. Muúmikká héndilla US President Donald Trumpor hókumot loiyó Yukreinot dái mocora gorí zaileyó kessú zaga ókkolor modé kamiyabi óiye dé héndilla hom dahá giyé dé híyanor fúañti na kessú zaga ókkolor modéyó perecani ocánti zahér gorér. Yián óiye dé Yukrein riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.